Phungbia cawnpiaktu saya hna le Matthai 23 a hme 23 kha si. Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna, nan caah ngaihchia a va si hringhran dah! Mi depde hna, tihang ṭamhnak, putinan te hna, hamhmuai te hna, aithing te hna hmenh kha cheuhra cheukhat Pathian sinah nan pek. Sihmanhsehlaw nawlbia nih biapi taktak a si a timi dinnak le mi zaangfahnak le zumhtlak sinak hna cu zeihmanh ah nan rel ṭung lo. Hi hna hi pei nan tuah awk a si cu. A dang pakhat ka man rel ṭhan lai. Luka thawngṭha ngan 13 a hme 31 ah a hme 31. Cu lio ah cun Farasi mi tlawmpal kha Jesuh sin ah khan an ra i Herod nih thah an duh caah hika hin na chuah a hau tiah an chimh. Jesuh nih cun a leh hna i, Va kal u law, cu cenghngia cu nihin le thaizing ah khuachia kha ka ṭhawl hna lai i damnak kha ka tuah lai. Cun an i thum ni ah ka rian cu ka lim lai, a ti, tiah va chim u. Kan molh ṭhan lai. Jesuh nih a leh hna i, Va kal u law, cu cenghngia cu nihin le thaizing ah khuachia kha ka ṭhawl hna lai i damnak kha ka tuah lai. Cun an i thum ni ah ka rian cu ka lim lai, a ti, tiah va chim u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Denmark ah cawnpiak ah nithum nili caan an ka pek i Saturday zanlei 4 le cheu hnu cu kan Kawlram in a kan hruaitu hna nazi cheute biachim an duh le na pe kho hna mon te ziah pek khawh lo cu nithum li pei caan ka neih cang cu. Ka ti Saturday zanlei 4 le cheu tiang cawnpiaknak kan neih hnu ah kei kha ka ba ngai ve i zungkhan ah ka ṭhu i zungkhan khan an biachimmi ka ngaih. Kan hruaitu pakhat a min chim awk a ṭhat lo caah a lu bik pakhat a si. A chimmi cu kan ram ah hin bom hi voi za leng a tla cang. Kanmah Hakha Thantlang Thantlang peng ah hin bom hi voi za leng a tla cang le a za a voi a voi a chimmi ka cu detail cun ka cin kan kho lo. Ka ba ngai i zungkhan ah ka ṭhu i a chimmi cu ka ngaih. Mah hi sermon hi ka thinlung chungah a chuak. Ka sermon topic zong hi sermon on justice a si. Kan ram le kan miphun mithi tla vansang au i mithi tla um cuahmah lio ah hin zei kong hi dah ka chim lai ti hi ka thinlung ah a hung chuak. Psychologist pawl nih minung kan nunnak sullam kan lak ning hi kan family le kan culture le kan tuanbia le kan sining chungin kan nun hi a sullam kan kawl cio an ti. Nihin ni ah kan ram le kan miphun dirhmun ah hin we struggle for meaninglessness in our life. Nihin ni ah kan nunnak ah lungretheih vansang hau le sullam nei lo deng tiangin nunnak lungrethei in thingkung ramkung tangah tithiang din awk um loin an vah lio ah hin Bawipa nih zeitindah a ruah hnga ti cu ruah lo awk a ṭha lo. WHO nih an chuahmi chungah khin vawleicung in second pakhat pahnih thum chungah hin minung tampi a rawlṭam ruangah an thi. Cu lawng si lo din din ti a thiang lomi an din ruangah an zaw i zawtnak phun kip le chungtlik le a phunphun in nunnak a liam cuahmah ti an ṭialmi a si. Cucu nihin ni ah nangmah le keimah kan ram ah a cang cuahmah. Kan Lairam ah cang cuahmah. Bawi Jesuh Khrih nih theologian, pastoral theologian pakhat nu minthang nu pakhat nih a ṭialmi pakhat cu Bawipa kha vailam cung i an tar ah khan a zultu kha maka hin na nu um. Cun Mary zong kha maka hin na fale an um. Vailam cungah nunnak a liam cuahmah tikah pakhat le pakhat nan rak i dirkamh lai i nan ngaihchiatnak hi nan vun kalpi ṭi lai ti kha Bawipa nih vailam cung i a kan cahmi cu si. Nihin ni ah hin ka thinlung chungah a chuak ngaimi cu minak theologian James Cone nih a chim lengmangmi cu Dr. Martin Luther King nih hin Boston i a cawnmi a si lo. Philosophy a cawnmi zong si lo. Gandhi sin a cawnmi zong si lo. A nun ah a celh lo i a chuakmi nihin ni ah minak mi hna kan tuar innak chung a chuakmi theology hi vawlei nih a herhmi si a ti. Laimi nih nihin ni ah kan tuar innak hi hi chung hin Pathian kan hmuh ning a chuah ding kha a biapi tuk. Kan Pathian cu minung ngaihchiatnak a zoh sawsawhmi Pathian a si lo i Salm 121 ah kan nan rel ahcun zeidah nan hmu ti si ahcun tlang khi ka hei cuan i khoika an dah ka bawmhnak a rat lai. Ka bawmhnak cu a ngu bal lomi Israel Pathian sin a ra lai. Bawipa hi zumh kan i thim tikah a duhnak tuah le zulh kan timh tikah Bawipa nih kan kephau a ven. Hallelujah. Pathian nih Israel mi hna nih an tonmi chiatnak extraordinary kan ti lai cu. A chia bikmi an tuanmi an tuanmi experience chung zong in a kan khamh i pumpak kan nunnak tuarinnak chung zong a kan khamh i cucaah cun Israel Pathian cu a ngu lai maw ngu hlah e. Cu Pathian cu a donghnak bia ngeitu a si ti kha Bible umtuning cu a si. Phungthluk bia chungah sorry Ecclesiastes phungchimtu chungah khin thil pakhat a um. Atu cun science science nih an chimmi khi zeimawzet khi ka ah khin phungchimtu a ngan pakhat a hme pali nih khin a langhter. Vawlei hi chankhat hnu chankhat a liam sihmanhsehlaw kan vawlei cu a ning tein um ko. Pathian duhnak le Pathian pennak lam cu zeitik hmanh a rawk lai lo ti kha a chim bakmi si. Meaning, meaninglessness sullam nei lo vanity zeizong vialte ah pakpalawng men a si. Newtonian scientist pawl zong nih hin evidence an kawl i cu evidence zungah cun they still have open door innka an nei rih a thar in hmuh ṭhan lengmang dingmi rediscover tuah ṭhan lengmang dingmi vawlei hi ai ong ko le pokpalawng men in ai repeat menmen mi kan chan le kan tuanbia hna hi a kal menmen mi a si tiah scientist tampi nih nihin ni ah an kalpi sihmanhsehlaw mah kha pin lei ah ruahnak a um vemi cu nunnak le thaw a neitu Pathian nih hi universe cu lam a hruai caah mah hi universe chungah hin minung kan nunnak hi sullam a nei kho ko ti kha si. Cucu phungchimtu cauk a muru a si. Nihin ni whatever happen, nihin ni kan nunnak zei ban cang hmanh selaw, a nungmi Pathian khuakhannak hi vawlei nih a rawk kho lo. Vawlei nih a rawk kho lo. Kan Lairam a cim dih. Kan nu le kan pa nih an tuahmi vialte zong kang dih, ut dih. But the world is not just rhythm. Vawlei hi pungman in kal sawsawhmi si lo i scholar tampi an timi cu it has a directive purpose. Tinhmi nei in hi vawlei cu a kal ko ti Bible nih a kan cawnpiakmi si. science nih a hei purhdah khawh lomi pin lei ah chimmi ma cu si. Rehoboam siangpahrang cu siangpahrang kuatkhatnak a ngan 12 chungah study nan tuah ahcun Rehoboam cu Solomon fapa a si. A nu cu Ammonite a si le Pathian zum lomi nu nih a hrinmi pa a si le cu pa cu a bawi i Israel history ah Israel ram kan tlawn ahcun nan tlawn ahcun nan hmu ko lai a tuanbia. A hong bawi tikah a tuahmi thil pakhat te lawng ka vun langhter lai. Bawipa duhnak kawl loin instead of seeking God rules Pathian duhnak kawl loin a pawngkam i mifim tiah ruahmi mino tete kha amah advisor ai chiah hna le Southern le Northern reunite tuahnak ding caah chaklei pennak thlanglei pennak reunite tuahnak ding caah Bawipa auh loin minung ai sawm hna le an tuanbia a vaivuan. Vawlei ah ngaihchiatnak vialte a tlung dih. Bawipa loin decision tuah kha ṭih a nung tuk ti kha tuzan ah hin langhter ka duh. Ni ni ah America ram cu this is my own life. Din cu kan hi keimah nunnak si, keimah duh paoh ka tuah ko la, ka duh paoh ka um ko la, keimah decision si kan ti a hmaan. Asinain all your decision has to be in line with God will. Pathian duhnak he ai tlakmi sungpichet a si a hau. Ka ruah tawnmi cu an ton dingmi a consequence kha an ton dingmi kha an miphun tu nih an in a poi ka ti kho tuk a poi ka ti kho tuk Kan duhmi paoh kan tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw a ding lomi cu vawlei cungah hmun lo. A ṭia lomi vawlei cungah hmun bak lo. Nihin ni ah kan tonmi thil vialte hna hi zoh tikah vawlei cu a donghnak lei a kal cuahmah tiah scientist pawl nih an ti nain a donghnak a nei a neih le neih lo a theitu cu Bawipa a si le cu Bawipa nih cun a donghnak lei ah a phi a chuah ti kha hi Bible umtuning si kan Bible umtuning a chungmuru taktak zoh tikah hin Farasi mi hna New Testament theologian Coleman nih vancung pennak cu an hrem a ti. Vawlei sualnak nih vancung pennak cu an hrem. The kingdom of heaven has been subjected to violence and the violent men are seizing it. Vancung pennak Pathian duhnak cu hi vawlei ah ṭemṭawn a um le a ṭia lomi nih a rawk le hi a rawkmi thil vialte hna hi Bawi Jesuh Khrih nih a hmuh dih ko le Jesuh Khrih a zultu zong hi Zealot pawl tampi an si le Zealot pawl cu Zealot chungah Simon Peter zong Zealot a si le Zealot pawl an ruah ning le Jesuh Khrih politics hi zeimawzat ai fonh. Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein anmah he Zealot pawl he distant ai tuah ṭhannak cu Nero nationalism miphun pakhat luatnak menmen i khumh ding a duh lo caah Bawipa nih ai zuk ṭhanmi kha si. Asinain Bawipa nih fiang lakin a faihmi thil tampi a um. Tuzan ah hin langhter ka duh. Elijah dah ti lo cu profet zakhat an rak thuhmi hna zong nih khan siangpahrang chungah khan Ahab siangpahrang pa hi confront an tuah bal an yin saing bal lo. Baal profet vialte zong nih Ahab siangpahrang pa hi a duahmi a dik lo ti hi an theih ko nain zeitik hmanh ah an yin saing bal lo, an confront bal lo. An chim ngam bal lo. Sihmanhsehlaw tuzan i kan relmi Baibal ca tu ahcun Bawi Jesuh Khrih nih fiang tuk in chim. Va kal u law Herod siangpahrang pa kha va kal u law kha cinghngia kha va chim u te. Hallelujah. Kha cinghngia kha a ti. Bawipa nih hin kan ruahmi le kan tuahmi vialte a theih dih, a hmuh dih. Herod nih John the Baptist Herod nih judge bia ceihnak he kanmah zong kan va kal mu a hmun hi John the Baptist John the Baptist a tawinak in ka kal lai a lu a tan i vawlei ah thirthir phangphang an um lio caan ah Bible ca ṭha tein um ṭhanmi cu ziah nizan ti ni ah pei a lu kan tan kha ahodah chuak ṭhan hoi Herod nih Jesuh Khrih hmu a rak duh tuk cu. Kha na zam hau hi Bawipa Jesuh Khrih cu an vun fuh le tuchun i ka relmi Bible ca he na zam a hau hi Bawipa Jesuh Khrih zeiti va kal va chim kha ceng hnia kha te Bawipa nih a rian kha a lim hlan lo cu a tuah ta lai. Hallelujah. Vawlei siangpahrang zong nih Pathian pennak, Pathian tinhmi kha zeitik hmanh a kham kho lo. Nihin ni ah hin kan tuanbia hi minung nih kham awk a ṭha lo. Bawipa nih onmi cu Bawipa nih on si ko. Bawipa nih luatnak a tuah dingmi cu a tuah ko lai. Vawlei a cimh dih zong a tuah ṭhiamṭhiam lai. Middle East zong ai thleng ṭhiamṭhiam ko. Communist ram vialte zong ai thleng ko. Vawleicung ram vialte tam tuk chim ding a um hnga. Ni ni an ṭha tein ruah haumi cu a nungmi kan Pathian hi a ṭhumi Pathian a si lo. He's still working. Voi tampi cu Pathian rianṭuan ning kan hngal kho tawn lo le. Bawipa a rianṭuan ning hi kan hngal kho lo. Asinain ṭha tein vun ngai manu. Asinain Bawipa nawlngaihnak kan i thim tikah hin Bawipa nawlngaihnak zumtu hna nih kan hon i thim taktak tikah hin Bawipa nih a nawl a ngaimi hna cu a kan khel. Bawipa nih a duhnak tuah ai timi hna miphun hna cu Bawipa thluachuah pek. Hallelujah. Pathian nih a duhnak tuah peng ai zuam vemi Lai miphun hna cu thluachuah pek lo um kho lo. A pek lo kho lo. Nihin ni ah hin dinnak le felnak le zaangfahnak le dawtnak in a khatmi Pathian Thlarau Thianghlim rianṭuannak kha kan miphun nih a herh. A herh taktak. A biapimi tu cu a nungmi Pathian sinah hin na trust ngam taktak maw? Confident na nei maw? Nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian cu hmailei ah Herod zong nih a kham khawh lomi a nungmi Pathian a si ti. Hallelujah. Cu Pathian cu pei nihin ni ah kan zulhmi si cu. Cu Pathian nih cu pei kan tuanbia cu thlen lai cu. Bawipa nih zeiti I have to accomplish, I have to finish. Ka tuah dingmi rian cu ka lim ta hau. Mizaw zong ka dam ta hau. Khuaruahhar thil zong ka tuah ta hau. Misifak zong ka luatter ta hna hau te. A caan a zat tiang cu te. Bia an ceih tikah a ti rihmi hna cu mah hi power hi ka pa nih an pek hna caah a si. Nanmah nih nan lak khawhmi nan tuah khawhmi si lo. Because my Father in heaven allow. Vancung ummi ka pa nih khut a piuh ruangah Jesuh Khrih hi a duh na loin force mi victim a si lo. Jesuh Khrih hi ai thim i nihin ni nangmah le keimah khamh dingah nunnak pek in a kalmi vawlei ah khamhnak a duhmi Bawipa a si. Bawipa nih vawlei ah hin a ṭial lomi a hmuh tikah a celh lo. A celh lo. Cinghngia hna a ti hna. Tampi chim caan ka neih lai lo caah. Tuzaan i ka relmi Baibal ca Matthai 23 a hme 23 a bek rong khi Bible um tin cun Q sauce in a rami si le sauce Q sauce timi chung a rami si le a Greek holh um tu ding le a background tu ding tha te zoh tikah kha nan nih Farasi mi hna hamhmuai le ṭapnak vialte zong Bawipa sinah nan pek khamphe le zeizong vialte zong cheuhra cheukhat ah nan pek le asinain a herh taktakmi dinnak le dawtnak le zaangfahnak nifatin kan nunnak zaangfahnak nunnak le zumh awk tlak sinak Cu vialte cu nannih nih nan thlau dih ee. Bawipa bak nih timi si. Tunai ka relmi kha si. Mah he scholar, Mathai scholar pawl nih an chimmi cu ni ni ah a timi hna hi an pipu chan in mi thah hmang, prophet that hmang an si le an chan chan khat hnu chan khat sualnak kha maw nan i thim lai? Atu i nan sin i chimmi vancung pennak hi dah nan i thim lai? Cucu Bawipa nih a challenge bakmi hna cu a si. Chiara pe hlah u ti lo. Nan pek a ṭha. Thawhlawm hamhmuai zong nan pek dih a ṭha. Asihmanhsehlaw nan chungah Thlarau Thianghlim nih rian a ṭuan dingmi daihnak, hnangamnak le dawtnak le zaangfahnak khoika dah um? Cucu a um ṭung lo ahcun vancung nan Pa nih nan thlacamnak ngai lai lo. Cucu pei Farasi mi hna, scribe mi hna, cathiam mifim mi hna lawng si loin nika zawn ah scholar tampi nih Bible ca thiamtu pawl nih interpreter pawl le commentary pawl nih an chimmi cu hihi minung kan nature minung kan tabawa chungah vawleicung kan si caah minung kan si caah kan tabawa chungah a ummi bias le ṭhatlonak le zeizong vialte kha nihin ni ah hin Bawipa nih thenh a duh le Cucu nan nunnak ah thenh nan duh ve a si ahcun hrai cu nan thenh ahcun a lenglawng thenh rai si lo cu teh. Farasi mi hna nan lenglawng in le nan ritual Pathian nan biak ning le Pathian Bawipa nan thangṭhat ning le Bawipa biakinn thiang chung i Bawipa nan lawmhter ning hi a za lo. Lenglei thiannak lawng a za lo, chunglei nan thinlung a thian hau ti. Hallelujah. Nan thinlung hrai cu a chung he leng a thian hau. Hrai cu a chung le he leng a thian hau. Bawipa Thlarau Thianghlim nih kan nunnak rian bia chim seh. Ni ni ah hin Laimi cu sifak bik kan si ko nain Bawipa nih a kan dawt i sifak cungah zaangfahnak le zawnruahnak a nei i CBC USA nih fund an raise tikah 10 kum khat chungah 10.8 million nan hlut khah. Laimi nih kan hlut khah. Kan organization nih million pathum an kuat chap khah. More than 13 million kum khat chungah zaangfahnak dawtnak kan miphun mithi tlai um lio ah hin cheu cu kan inn le kan lo zong kang dih. Ter hna kha an puak hna le an zampi hna. Zantin te bom a tla. Zantin te mitthli tla. An hngilh zong an hngilh kho lo. Ei awk zong an nei lo. Kan thlacamtu nih thla cam bantukin tithiang din ding zong an nei lo. Luti a luangmi kha chawlbur tangah a dingmi tampi an um lai ti cu kan mitthlam ah a cuang cia. Zeicahtiah we grew up that way. Mah khan in khan a ṭhangmi kan si. Cangvut nih a kan seh, fikfa nih a kan seh. Minung tampi nunnak a liam cuahmah, a liam cuahmah. Tuchun ni ah hin dawtmi le nau hna, Bawi Jesuh Khrih nih hin kan thinlung chungah dinnak le daihnak le hnangamnak le thluachuahnak a kan pek ve bantukin Bawipa nih a kan pekmi pakhat cu midang nun kan hrawmhmi kha a si. Midang nun kan hrawmhmi kha si ko. A ngai ti si ahcun kan fale ei awk hmanh tlamtling in a nei lomi tampi Laimi kan si hna. Asinain tuchun ni bantuk ah hin dai tein um awk kan ṭhat ti lo caah Khrihfabu zong nih kan nunnak, kan caan, kan chawva kan pek i kan i bochanmi le kan zumhmi cu a nungmi Pathian si. Cu Pathian nih cun vawlei tuanbia hi a lu taw a leh lai ti hi tuzaan in chim ka duh. Ni na cu Pathian nih cun ni ah kan thlacamnak hi a ngaih tikah a biapi takmi cu nangmah le keimah nih kan ke phau kan hlan tikah a nungmi Pathian nih ai thlak thluahmah lai ti kha ka chim duhmi a si. Ai thlak peng, ai thlak peng. Fale zumhnak in Bawipa sinah thla kan cammi Bawipa nih zeitik hmanh a let lo kan um bal lo. Rianṭuan lo zong um bal lo. Ai thlak lo zong um bal lo. A ngu zong a ngu bal lo. Cu Pathian cu nihin ni ah hin kan Lairam mithi tla i a um lio le awlokchong um lio ah hin vawleicung a si caah chim le rel a thiam lomi tampi zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih a chuah lio ah hin pakhat te a biapi ngaimi thil pakhat Matthai a ngan pakhat Matthai a ngan pakhat a hme hlei kua ah khin thawngṭha kan chim lengmang i Joseph cu ding tein thil tuah a duhmi a si. Amak ka ti. Ding tein thil tuah duhmi si caah vancungmi nih a rak len i Dawtnak le zawnruahnak le zaangfahnak thin le lung he a ummi pa cu a khuaruahmi vialte kha vancungmi nih an len. Hallelujah. Pathian nih dinnak le felnak le dawtnak taktak in khua kan ruahmi cu Bawipa nih ven lo khawh a si lo. Bawipa vancungmi nih an ven i cu hna nih cun lam an chimh. Mak ka ti. A ngai te cun kan duhmi lam paoh kan zul kho ko America ram ahcun. Sihmanhsehlaw kan nih cu Bawipa Thlarau Thianghlim nih lam a kan hruaimi kan si. Bawipa nih a dingmi kan i thim tikah kan neih lo chunte zong kan siang na lo tein kan thawh i e kan ram ah kutke a bulmi an tam tuk cang. Zeihmanh nih a za lo, kan thawmi nih a za lo ti an theih tikah an thlacam bu tein nubu hna nih an kut an sak. He chungkhar in ṭan, pumpak in ṭan, khua in ṭan, Khrihfabu in ṭan a si. Ni ni ah hin dawtmi le nau hna, kan tuahmi vialte a hmu dih tu hi Bawipa si e. Bawipa nih a hmuh dih cu hallelujah. Nihin ni ah a lak a si lo. Ke caah ti hrai khat nan thletmi hi keimah ca nan thletmi si ti ko cu. Tha tein Bawipa nih a hmuh dih ko mi cu zeicahdah kan thah chiat khawh lai? A chia kho lo. A chia kho lo hrim. Nihin ni ah hin Fapa pa tuanbia ah khan tlawmpal te conclusion lei ah emphasize tawnnak ka vun hman lai. An i ṭhen dih cang, chaw le va, u le nau an i ṭhen dih cang. An law ning ahcun split si. A rak kir tikah khan a pa sin a rak kir ah khan zeihmanh ai ruahchanmi um ti lo. Zeicahtiah a cheu cia dih si, ṭhen hei cia dih si. A kir hnawhmi cu ruahchannak a neihmi cu a pa he relationship si. A pa he pehtlaihnak lawnglawng kha si. Bawipa dawtnak kan theih tikah, Bawipa nih khamhnak kan pek tikah hin a kan khamhnak hi privilege sisawh, a khunji sisawh le status sisawh a si lo. Bawipa he i pehtlaihnak relationship a si. Hallelujah. Bawipa nih a kan thlen tikah amah he kan i pehtlaihnak kan ṭhen khawhnak hnga ding caah ka vailamtah kha i put law rak ka zul u a ti cu. Bawipa vailamtahnak kha kan i thim tikah kan nunnak ah zeidah a chuak? Kan duhmi te zong kan i sum i kan ei kan din hnga te zong kha midang caah mithi tla in ngaihchia ummi hna ca tiah nan pek i nan pek tikah ai miakmi cu nanmah kha thlarau in nan hong ṭhang ṭhan i. When we choose the cross, vailamtahnak kan thim tikah kan freedom zeimawzat kan kaltak i Bawipa duhnak tuah kan i thim tikah zeidah kan i miak ti si ahcun we grow in him. Bawipa chung tu ah nangmah kha keimah kha kan thlarau kha a ṭhang chin lengmang le vawlei nih chuh awk a ṭha lomi lunglawmhnak daihnak na ngam a mak ka te. Bawipa hi status ca kan fuh lo. Kan fale cathiamnak ding ca men zong kan su kan fuh lo. Kan business success nak ding ca men zong kan su kan fuh lo. Bawipa hi Laimi nih kan hmuh ca kan fuh tikah hin Bawipa hi kan dawt ca kan fuh mi ca hallelujah. Bawipa cu kan dawt hen cu a kan dawtu si ca daw kan dawt ca daw thla zong kan cam cu. A ngai ti cu hmuhnak ca lawng thla kan cam lo. Bawipa nih a kan dawt ca kan i lawm le tuzan lei zong Thanksgiving kan tuah lai cu cu si. Nau thlacamnak kan tuah zong hin tuah sawn kan tuahmi si lo taktak cun. Kan fale an ngandamnak ding ca lawng kan tuahmi si lo. Bawipa a thluachuahnak, a daihnak, hnangamnak kan sungah a um ve, a hmun ve ko mi kan pawng kan kam ah harnak le mithi tla vansang a ummi tampi an um lio ah ni nih Bawipa nih nang le kei cu thluachuahnak le damnak le nunnak a kan zaangfah i midang bawmtu dingah a kan chiahmi kha Bawipa kai lawm tuk ee Bawipa na ṭha tuk ee ti lo khawh a si lo. US ah hin kan fal tampi hi Bawipa nih thluachuah pek hna an lahkhah tete zong ṭha kai ruahchan ngai kai ruahchan ngai kan ram le kan miphun mithi tlaknak hi kan fale nih hin an theih lai i nihin ni ah cun phang hai lo tein hmailei cun kan kal te ko lai ti ka lungchung te ka hei bochan mi hna ka si. An theih rih lo caah si. An mawh lo. Kannih cu Laitlang kan ṭhang. Kannih cu luti hna a luangmi hna kha zei kan ti lai vun suah i bel in si lo maw? Okay, vun tlawhter chom in din hna a thiammi kan rak si. Annih cu bottle hmanh ah a thiangmi lawng an ding. Cu bantuk dirhmun ah a ṭhangmi le kannih kha kan life kha aa lo lo. Sihmanhsehlaw tuzan ah dawtmi le nau hna, kan nunnak sullam a neih khawhnak hnga ding caah hin Christ never been compromise himself. Jesuh Khrih zeitik hmanh ah Herod hmai zong compromise a tuah lo i Farasi hmai zong compromise a tuah lo i a pa sinah faithfulness zumh tlak in a thi lai tiang a kal tikah a kalnak a lamthluan cu a donghnak ah a limter cu Bawipa si. Nihin ni ah kan miphun zong cucu kan sawm hna. Nihin ni ah kan miphun zong kan sawm bak hna. Zeicahtiah kan tonmi hi voi tampi cu kan hngal kho lo, asinain a hngaltu Bawipa a kan kaih khotu Bawipa um le Pathian kan zumh tikah hin kan ngaihchiatnak le kan lungkuainak in a kan khamh sawsawh men a si lo. Maw Israel, you have to be hurry. Changvut nan tuah to ning zong i hnawh deuh. Nan luat cang lai hi. Thaizing kip tuah Egypt ram in nan luat cang lai hi. Changvut zong hi rianrang deuh in ai hnawhmi lawng nih dawh nan chuak lai hi. Bible um tuning cu. Bawipa nih hin deadly Egyptian rule, Egyptian pawl uknak le thihnak horkuang chung a lenglei ah nunnak thar a ser lai. Outside Egyptian rule, Egyptian pawl uknak pin lei ah nunnak thaw le nunnak thar a ser ṭhan lai caah cu Pathian caah cun Israel, you must be ready. Na ready a hau ee. Na zumhmi na Pathian cu zumh awk a tlakmi Pathian a si ee. Nunnak a petu Pathian a si ee. Zeizong vialte ti te kotu Pathian a si ee. Kan fanu nih hla sak kha Bawipa cu zumh awk a tlakmi Pathian a si le. Zeizong vialte ah khuakhannak a tlingmi Pathian a si. Ni ni ah voi tampi cu kan supervisor nih an kan hrem, kan rian ruangah kan lungre thei, zeidang kong ah kan lungre thei. Sihmanhsehlaw nawl a ngeitu Bawi Jesuh Khrih nih hika zawn ah a kan fialmi cu to trust someone who determine the seasons of our life. Ni ni ah kan nunnak vialte, kan hmailei vialte bia a khiak khotu cu Bawipa a si ti kha tuzaan i kan chimmi cu si. Bawi Jesuh Khrih nih cinghia Herod, you have no control my future. Hmailei kong nangmah nih na tuah khawhmi zeihmanh um lo. Kan nunnak kan hmailei neitu, zeizong vialte neitu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak vialte thluachuah kan petu Bawipa si. Hallelujah. Nangmah nunnak vialte thluachuah petu Bawipa si. Vanram kan kai tiang kan nunnak ṭuanvo a la khotu ding cu Bawipa lawnglawng si. Caan karlak cu vawlei ah cun an kan bawmh khawh men lai nain nihin ni ah kan nunnak, kan thlarau, kan future dihlak ṭuanvo a latu cu Bawipa si. Hallelujah. Cu Bawipa nih Herod, cenghngia, nang cu vancung pennak kong he pehtlai in zeihmanh nawl na nei kho lo a ti. Cathiang kan chim khawhmi Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.